Hello, hello, alung be mingkalaba, nan dam cio hna maw, hawile vialte. Atu hi suimilam pakhat bak a tling i live hi ka vun thawk colh lai i zeipaoh siseh law tu zarh chung cu atu i ka chimmi hi a vun donghnak si lai i rak kai hmasa u law minung hi pahra hrawng tal si usih law mah cun a ṭha hnga. Minung an um bak lo, nan chuak bak lo. Kaw ka vun check ta lai mu. Ok, a ṭha, a aw cu a ṭha i minung hi tlawmpal te. Winning hngak seh law ṭha ngai hnga i minute pahnih hrawng tein minung kan hngak hna lai i ka vun thawk colh lai. Tutan hi tuzarh chungah cun a hnu bik hrawng deuh ka chim khawhmi si lai i Matupi kahdohnak CB le AA le CC karlak khi tuanbia zong in tlawmpal zoh chih in ka vun chim lai. YouTube zong ah nan um caah kaa lawm. Facebook ah minung pasarih okay. Tlawmpal ah ka thawk ko lai. Ya pahra 11 okay kaa lawm. Okay, tutan i ka chim dingmi cu zei dah si ti ahcun CB, AA, cun CC kong ah hin a tlangpi an tlaihtleng le a kalning cun Matupi, Paletwa, Kanpetlet, Mindat si ahcun zeitindah ka thawk hnga ti cun hmaisa bik ah vei in ka vun thawk khat lai. CB kong. CB pawl hi mi zeidah an si i khoika dah an dirhmun si timi hi pakhatnak ka vun thawk lai. CB cu Brotherhood kha an si. Hihi hmunhma le dirhmun a ngei huaha lomi an si nain social media le wada phiat an ṭhawn tuk ruangah atu Mizoram lei cheukhat zong nih khin Chinland Council CC nakin CB khi an theih deuh Kawl pawl zong nih. A ruang cu annih hi social media ah biatak tein an ṭhawng i lihchim le wada phian kha an ṭhawn caah a si. Cu ruangah cun social media hi a biapi tuk. Cu ruangah cun keimah zong hi atu hi a si khawh chung in kaa timhmi a si. Hawi hlei in ram dawt hlei khun le bangia kha si lo kha bantuk a ka timi zong an um nain atu lio cu a herh tuk vemi si ca khan ka vun chim. Cu ruangah cun hmaisa bik ah kan lungthin ah kan theih dingmi cu social media a biapi tuk. Cu ruangah cun CB pawl nih an kan teinak cu social media a si. Okay, si cun hmaisa bik ah new tlawmpal te update ka vun tuah ta lai i new update ka tuah dingmi cu atu i Matupi kahdohnak ah hin CNA ralbawi pakhat Salai Phungbawi zong a nunnak a liam ṭhan ti kan theih. Hi chungah hin CB le AA kut in atutan Matupi raldohnak ah hin minung panga an nunnak a liam cang ti kan theih. Cucu te cun new pahnih ka vun chim lai. Tutan Matupi ṭaihpuai Matupi kahdohnak ah hin kan Chin ralkap CC lei in minung panga an nunnak a liam cang. Cucu Yakhain le Chin Tasapho pawl kut in a si. Lungfak ngaihchia ngaingai a si. Zapi kan ngaihchiat lio, kan thin kan i domh lio si. Cucu pakhatnak i ngaihchiatnak thawngpang a si. Sihmanhsehlaw kan thachiat ding si lo. Pahnihnak cu atu ah Matupi cu vei CC nih an chuahtak cang i CB pawl nih kan dawi hna tiah hehchet te tari nan phiat ma ka atu ah Salai Htet Ni nih fiang tein chim zeitik hmanh ah Matupi kan chuahtak lo i a chuah zong kan chuahtak lai lo, nauh zong kan sauh lai lo i kan nunnak pek in Chinram caah a dirmi kan si caah Matupi zeitik hmanh ah kan kaltak bal lo timi kha a vun chim. Cu pahnih cu update ka vun tuah ta. Cu ruangah cun Matupi zongah atu ah CB pawl nih wara an phian i kan dawi dih cang hna, CC pawl an um ti lo an timi kha lih lawng te a si. Okay, YouTube i comment ka vun zoh ta lai. Vun chim zok ko. Okay, ka lawm. Ngaih a nuam tuk si. Matupi kha zeitik hmanh ah kan chuahtak lai lo i hnulei zong kan i thawn lai lo i nunnak pek in kan ram caah rianṭuanmi kan si tiah Salai Htet Ni nih fiang tein a chim. Cu ruangah cun Matupi lei kahdohnak he pehtlai in hohmanh thinphan awk um lo. Thazaang tu chuah ko hna usih law. Si cun kan bia chung kan lut hna lai i Top question a simi biahalnak a thuk tukmi a tam tukmi pakhat in ka vun leh lai. Ma cucu zei dah si ti cun zeitik in dah Yakhai miphun pawl cu Chin ram ah an luh ti kha um lengmang. Hi a tlangpi in ka chim ding a si ahcun zapi nih kan theih cio ko lai. Nai hrawng zong ah video zong a kai. Phun tampi lakah aa naihniam bikmi le zumh a tlak bikmi ka chim si ahcun Yakhain pawl hi Chinmi pawl he Kachin ram ah training an kai tikah Kachin ram in Yakhain ram rak tlun ding ahcun khika Palewa hrawng khi rak pal pah hau. Kha tikah khan khika khan i dor ding in kan pale sinah nawl an rak hal hna. Sihmanhsehlaw cucu chikkhat te dor ding ah nawl an halmi hna cu Tlawmpal kum khat hrawng an um tikah Paletwa hrawng ah khan an tawng ciamco cang. Kha khan cawng cia te thahmi hna kha phunphun tampi kan vun theihmi kha si. Kha ti khan 2016 17 khan cun Mara ram tiang kha an lut. Hi atu zong ah kan chim theo bangin AA i a plan kha zeidah si ti ahcun khika Matupi khin Santha lak i Chinram vialte khi tlaih i cuticun duh paoh cawlcangh kha si. Atu ah Lawngtlai lei nih Central YLA lei nih AA lam an phih tikah Kawl Yakhain pawl nih zeitindah an ti ve an ti cun a si ahcun Lawngtlai lei cu phit u law Kalatan Simanking Kalatan mit vialte khi kanmah nih kan tlaih ve lai si ko an ti hoi. Cu ruangah cun zeidah a lang ti cun Yakhain miphun pawl nih khin Chin ram ah hin ne a lak hrim a duh i a chuak duh lo ti kha lang. Okay, mah vial kha siselaw cu dih hnu ah CB pawl he ni pawngnak. Hi Kalatan Simanking zong kha voi tampi ka chim i Kalatan Simanking khi Yakhain nih duh bak lo. Cu ruangah India Engineering zong an thah i an tlaih hna nak kha a si i zei ruangah ti cun Kalatan cu Chin ta bak a si. Paletwa hi Kalatan hi Chinram khualipi a simi Hakha a hnulei in aa thawkmi Timit tiang zong kha a vaa fonhmi Kalatan Chin miphun nih kan i ngeihmi Yilan Kungtuai International Seaport umnak a si. Cu ruangah Yakhain nih zeitik hmanh ah Chin ram i kha bantuk thil cang kha duh lo ruang Kalatan Simanking zong ah khan mi kha tlaih hna India Engineering zong kha thahmi si. I Kha vial kha sila si ahcun CNAF hmunhma ka chim lai. CNAF hmunhma hi a tampi. Pu Hlei Kua hrawng an si. Falam lei zong ah a um, Tidim lei zong a um, Tawngpain lei zong a um i caan ka vun rel lai. CNAF hmunhma hi a kau ngaingai. CC hmunhma hi Laitlang hmun zakip a si. Chinpi Chinland huap in rian a ṭuanmi si. Sihmanhsehlaw tu CB pawl i an hmunhma cu a bi te taktak si. CNAF hmunhma cu Falam zong a um i Hualngo, Zangiat te hna khi Tidim ah Sihzang te hna khi si. Sihmanhsehlaw tu i CB kan timi hna mi tlawmte hi Mah uknak, mah pennak le bawi ṭuan duh i a ummi an si caah Tidim mizapi le Falam mizapi zong nih ṭhohkhanmi le thazaang pekmi an si lo. Annih an tleiteng kha ka vun langhter hmasa lai. Annih an tleiteng cu zei dah si ti cun kanmah tein kan i pen lai, kan duhmi sipuazi paoh kan tuah lai a ti i Min Aung Hlaing Tura Boih Zomi pawl nih an pek bantuk khan atu CB pawl nih hin min vei hi AA hi Tura Boih an pek hnik cu. Hi mi hi CB pawl hi online le wada phen le statement chuah an ṭhawn tuk tikah hin kan unau Mizo lei cheukhat zong nih khin CB pawl kha an zumh deuh hna. Cun Kawl pawl zong nih a hlei in CB pawl kha an zumh hna nak a ruang cu Yakhain he an i fonh tikah Yakhain cu Kawl ral tuk ah a ṭhawng taktakmi khi an rak si ve. Mah tikah Kawl miphun nih cun annih nih cun ralhrang doh tiang lawng kha si an tuak khomi um lo. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin ka bia karlak ah vun luh ṭhan ka duhmi cu a hnu ah bia ka fun ṭhan tikah fiang lai. Hika zawn ah hin hmaisabik ah nizan ka chimmi bantuk in nolh ṭhan ka duhmi cu Kannih Chinmi cu Chinrampi huap in le Kawlrampi huap in ral a domi kan si. Chinrampi caah CC hi a hlei in cawlmi si. Cu pinah Hakha Thantlang hi Chinrampi huap in pekchanhnak ah biatak tein CC dirkamhmi an si. A hlei in Hakha Thantlang ka ti tikah Myuro si lo, Myuro nakin a hlei in Thantlang khuate, Hakha khuate khan an ṭhawng deuh. Thantlang peng khuate. An ṭhawng taktak cu ruangah cun atu i CB lei a ṭangmi Kanpalet Matu pawl zong rak ti hna an ningzak seh. Matupi Kanpalet Mindat hrawng AA le CB lei ṭang pawl kha Thantlang Hakha nih biatak te rak bawmhmi an si. Hakha Thantlang nih thideng in an kengkiak an rian an ṭuan OT an ṭuan i cucu bawmhmi tangka in zei ruang ah dah CB ah an luh i AA ah an luh i cucu bawmtu minung cu an kan seh. Mah zong kha rak thei pah hna seh. Cucu ka timi hna cu ṭawngpai pawl ka timi hna kha CB le AA lei ṭangmi hna kha ka timi hna an si. A taktak ti cun Palewa lei ṭawngpai le ka aunak sau tuk cang a biapi tuk. Kan theih tuk hna, kan ṭanh tuk hna mah ruangah cun Thantlang peng, Hakha peng nih fak tuk in tampi bawmhnak vui tampi Thantlang peng Hakha peng cu ka chim rih lai. Atu CB pawl i Falam lei khuate tlawmpal pawl a tlaimi TD mi khuate tlawmpal pawl a tlaimi ningzak seh. Chinmi Hakha Thantlang cu Kawl zeihmanh aa sai lomi bu na ka phoih tiang hmanh bawmhnak a tuah khomi tutan khuapau dothlennak thazaang a chuah taktakmi a si kha. A cheu nih nan i cinken ko lai. Vaurawng zunthil zong nih bu na ka bawmhnak tiang in fen an kawl. Cu ruangah cun Hakha Thantlang, Thantlang peng khuate hrawng pek a ṭhawng taktakmi Chinram huap in OT thideng a ṭuan i a paw aa rek i Chinram caah thideng a pemi an khat. Mah lak i kan pek ciami hna Matupi cheukhat, Kanpalet Mindat cheukhat nih a kan thattu, a kan hlotu Yakhain le CB i nan ṭanmi khi cu mah hngalh lo bak si cu. Makhate kha tongh pah ve cu nan hau cu caan ahcun. Bawi Zilian a dik a si. Chan Thawng Lian a si bak mi si. Zei ruangah ti cun Hakha Thantlang cu atu tiang ah nu chan pa chan a dir peng. CNAF zong Chinpi Chinland caah nu chan pa chan a dir peng rih. Vui tampi kan chim cangmi si. Cu ruangah cun hehchet tiah CB pawl zong kan hrialmi na si. Sihmanhsehlaw tu cu hrial awk ṭha lo. CB pawl nih Yakhain Taddaw cu AA cu Tura kong minṭhatnak pek an timh cang. Cu ruangah cun hihi CNO hruaitu pawl khi Shillong hrawng Aizawl hrawng ummi zong kha Mizoram kan unau hna nih rak dawi hna selaw ṭha. Hi hna pawl hi a sual taktakmi an si. Cu ruangah cun Hakha Thantlang cu Chinpi Chinland huap in rianṭuanmi si. CC cu KKG, Kale Kabaw hrawng tiang Kangkaw tiang Tonzang neme vialte khi Kanpalet Matupi zeizong vialte in Chin rampi huap in rian a ṭuan i hmunhma nei ah a ngei minung zong tampi ngei thazaang zong tampi a ṭhawngmi si. Cu lawng lo vawleicung level zong in US tanzung tiang ah kaa kip lo ah tutan ah Min Aung Hlaing dohnak khan CC nih a doh ning hi a zual taktak. International level bakin a doh lio i mah lak i mah pumpak bawi ṭuan duh le eibar duh ruang i Kawlram chung i a sual bikmi Yakhain miphun i ruai kan ram hi ti ti um hi Yakhain pawl an rak luhnak kha tu ka chim bangin an sual tuk caah Yakhain nih cun a ram ṭhatnak le Chinram ei duh ah CB pawl kha a hmanmi hna a si. Tari lo Hakha Thantlang um hlah sehlaw kan dothlennak hi an kal kho lai ma? Mah hngal lo. A hmaan bak. CB te hna cu Hakha Thantlang um hlah usihlaw a zeidah an tuah khawh lai? Mi thawh cia le mi pek cia ei in petu kut thamin cuai daw lek ku pian ma kaih ba ne tiah Kawl phung tluk ah an timi si. Rawl petu kut a seh ṭhanmi cu uico nak in sual deuh cang cu. Cu ruangah cun Matupi Tazin pawl, AA le CB aa pawngmi Kanpetlet Mindat pawl zong kha rak thei cio nanmah zong. CC le Chinland caah a dirmi kha kan ti hna lo. Nan hmunhma kha CC nih an hlam zungzal ko hna. Hodah nan har lio caan ah ho nih dah an zoh hna? Ho nih dah an zuanhnawh hna? Tidim le Falam an si bal lo. Tidim le Falam ka ti tikah anmah miphun le pengtlang ka chim duhmi si lo. A zuanhnawhtu hna cu Hakha Thantlang CC si zungzal. Cu ruangah cun Kawl holh zong tlawmpal ka telh te lai. Zei ruangah ti cun anmah nih rak thei hna seh. Palewa lei, Palewa, Kanpalet, Matupi, Mindat, AA lei le CB lei ṭangmi pawl rak thei u. Ningzah ding si. Vakok Seli nih atu tiang i AA a ṭanhmi pawl bia an cahmi hna kha an relpiak hna. Vakok Seli nih Yakhain a ṭanh rihmi hna cu sorry zeitindah ti hna ti cun Vakok Seli nih Yakhain A pawl a ṭanhmi hna ca ka vun relpiak ka vun in relpiak ta hna lai. Vakok Seli nih atu tiang kan miphun a kan that a kan hlotu Yakhain Buchoh Tun Min Naing le Yakhain pawl a ṭanh rihmi hna cu te AA la u ku myopi kha mah te AA la u ku myopi kha mah AA la u ku u ṭhaih ṭha pi ro an ti hna khakha. AA Yakhan Bu Choh Tun Min Naing ku a kong sung su pe chin de la dah rui an ti hna. Nan ningzak seh. Yakhain pawl kong kan chim poah tu lio ah Kawl ralhrang pi a dohtu in si ah ba ngi ah a theih ngai pungsan tu vi khat ten ka nolh ta rih lai. Yakhain kong tam tuk kan theih ta vui tampi keimah zong nih ka chim ta an tuanbia in Ming Sai Ngun an siangpahrang Kungbawng min nih a rak tingnak kong tiangin Yakhain siangpahrang nu Tawngpai le a zam i umnak tiangin kan theih dih ta. Zeitik ah dah Kawl nih a lak i Yakhain ram vialte hi Kawl nih a ting ram a ngei lo i cucu Kawl nih a ting i a lakmi Yakhain ram cu Kawl cu Mirang nih a ting tikah Yakhain ram Kawl nih a ting i a lakmi kha Kawl nih Mirang a pek dih. Cucu Yantapu sa cheuh tiah an auh ee ka ti. Cu ruang Yakhain ram an neih tung lo. Ram zong ngei lo mi si. Cu ruangah comment ah pakhat ka relmi cu Yakhain nih an ziazun ṭha lo i atu zong hi tu bantuk an um ahcun ram ngei lo an vaivuan te men lai ti a hmaan bak ka rel bal mi si. Cu ruangah an tuahsernak a ṭhat lo cu atu ah hitihin Chin ram i kan dawi khawh hna ahcun Kawl pawl nih le an duh bak ti lo. Atu Kawl phungki pawl biachim tampi ralkap zong nih an duh ti lo. Rohingya kaisa zong ah Rohingya lei ah diar in Yakhain pawl hi kan chanh hna tiah ralkap nih an rak ti cangmi si. Atu ah Chin ram in fakpi kan dawi khawh hna si cun Kawl pawl nih ralhrang nih biatak kan deih hna cun Yakhain hi ram ngei lo tiang hmanh an chuah kho. Hiti ti ka ti tikah taingta pakhat le pakhat karlak ah ṭhat lonak tuah si loin an nuncan an ziaza nih a cawk. Cu ruangah hlan kan ting ka chim zungzal biachim hi kan i sum peng ee. Tlangcungmi le tlangcungmi karlak ah kan ti i biachim kan i ralring peng ko tiah ka chim tawnmi kha. Yakhai miphun ṭhat lonak zong vui tampi chim ka duh lo sinain an tuanbia tu cu zapi nih thei si tiah ka langhtermi tampi sihmanhsehlaw atu bantukin fak deuh in anmah kha paukhat thangchiat phun in chim kha ka duh lo biachim ka ralring peng sihmanhsehlaw atu cu a zual tuk cang lengah Laimi chung zong a hrut bakmi kan tam tuk i theih lo tuk ahcun a zumh zong kha an zum kho lo i Yakhain a uar tuk le a ṭanh rihmi pawl an um. Kha pawl kha hmang in Yakhain pawl nih kha hna pawl comment le bia in an kan tongh cu. Dik tuk Rakhain chimpiak lengmang mu khi ka lawm. Thawng Lian cun Tawk Cung kan upa an tlaih tuk an theih tuk ko tuah hram. Tuah hram zong a herh lo atu bantuk caan hi a taktak ti cun kan i ralring taktak ding si. Cu ruangah Yakhain kong zong hi miphun pakhat an si, tlangcung mi ciocio tiah zeitik hmanh ah khiti ti i an ṭhat lonak va kawl i chim khi kaa tim bal lo. Upa pakhat bantuk in kan um, kan chim lo. Sihmanhsehlaw a thei lomi Paul a kan dohmi kha rak i ralring u. Ka hin Vakok Seli nih an cahmi hna kha vikhat nga vun rel ṭhan ta la. AA la u ku ma pi kha ma AA la u ku u ṭhaih ṭha pi ro an ti hna kha. Cu dih hnu ah Yakhai a ṭanhmi cu na farnu na nu kha Yakhai nih a ipi zongah naa lawm ko lai an ti hna ma kha Lai holh in ka chim Kawl holh ka chim ahcun vai a hrang lomi lo hrang pah ko seh. Cu ruangah cun hi tluk a sualmi Yakhai hna aa kommi CB hi a tlaihtleng hrim a hmaan lo. Cu ruangah buhu tu ṭa bantukin pakhat ka chim lai. CB pawl hi anmah nih cun kan i za an ti men lai. A hlan te zong tu ka chim bangin anmah pawl biatak te paoh khat ka hlan lio zong ka duh lo. Sihmanhsehlaw tu cu chim ve a hau. Kha bantuk kha ka duh lo nain kha bantuk kan chim lo ahcun thi thai lomi tampi an um tikah annih nih le CB pawl nih le wada phiat an ṭhawn tikah an sualnak le an palhnak tete khi thliar pah ve lo ahcun zapi nih a chim kho tam deuh le kan theihmi tam deuh pawl lai hi zuan kan hmang cu. Cu ruang khan chim ve kha a hau cang. Social media hi CC lei hi a zaang a der ngai. Cu ruang ahcun CC lei hi anmah CB lei bantuk in hruhrut pumpum in CC lei thil kal ning kha chim hau. Hi CB lei an ruahnak hi zeitluk in dah te nau ti cun one comment in kan kal lai an ti bak khan CC cozah nih ka ti ko lai fawinak in tutan kan dothlennak hi aa ciangkuang ti lo aa mah ti lo caah Chinpi Chinland huap in Chinram vialte huap in dothlennak kalpi ding ahcun one command, one control, one budget in kal a hau ti bak khan an lau in ṭih. Zei ruang dah an lau in ṭih ti cun ramkhel an hmuhning a niam tuk, an rak i tinhmi an kotho kha a dik lo caah a si. Zei ruang dah an lau in ṭih, one command, one budget kha zei ruang dah an ṭih ti cun kanmah tein kan i kan i ṭhihruai kho ti lo an ti. Cucu an hmuhning puan tuk caah a si. Ma cucu an hmuhning kha na fian lai ti cun US in tlawmpal ka vun langhter lai. US ah hin a poisi cun tampi kan an cozah pakhat nih US rampi a uk a si natein state pakhat le pakhat an phung le an power aa lo lo. Tahchunhnak Indianapolis ahcun meithal kha duh paoh in i tlaih a ngah lo. Kaa dang ahcun pistol te hna kha license ngeih in vahnak i senh khawh a si ti bantuk. Cun zarhpini zanlei ah zu likuar pawl, zudawr pawl an khar dih. Indiana ahcun an on hei ti bantuk. Mah le state power cio um. Kha tiang kha an hmu kho lo. Khi ti khin one comment one budget bak in a kan control lai i kan lo dih lai ti an ruah. Cu ruangah cun CC nih a kalpi mi cu Chinram vialte kha Chin cozah pakhat nih uk lai. Cu dih hnu ah Detan Trau cho zong vi tampi ka chim kha. Mah le peng le tlang cio kha khati khan ana khoi wai yi um la kha tiang khan hmu lo. Cu ruangah kha tiang khan mi tampi nih an hmuh lo tikah khan an theih deuhmi bia tam deuh paoh khan zuang. Cu ruangah cun CC cu Chinpi Chinland huap in rianṭuan zungzal mi an si. Cu ruangah cun hi CB pawl hi miṭhalo taktak an si. Miphun dang roih riangmang mah miphun thisen a chuah ngammi cu an kotho hrimhrim a dik bak lo. An hmunhma ne ya ka vun chim cang kha an hmunhma ne ya kha kaa ṭialmi ka vun zoh ta la khoi-ka hrawng dah si ti cun annih hmunhma he a bi te si. CNAF hi cu Falam lei zong khin Hualngo hrawng Zang Iat hrawng tiang khin a va tlaih i Tidim zong ah khin CDF Tonzang Sihcang hei ti Vakok Battalion tiang khin a tlai dihmi an si. Hihi MDF Mara CD CDF pawl le CB pawl hi cu CDF Falam pawl hi cu Mindat ah khin tlawmpal, Kanpalet ah tlawmpal, Matu ah tlawmpal, ZFU zong Tidim ah tlawmpal khi khin fukfak tete lawng khin an si i an minung le an thazaang nakin an chim an rel khawhmi kha a ṭhawn deuh tikah Kawl media RFA te hna zong nih khin tiah interview an tuahmi hna khi a taktak ti cun an ningzah ding si. Kawl media le RFA te pawl zong nih khin CNAF cu vawleipi theih le Chinram cungah letnet kai a ṭhawng bikmi a ṭongh bikmi an si kha an thei tuk anmah ka zong an chim. Mah bu khi ka kan duh paoh kan va kaimi khi zah hngalh lo zong si. Kan comment ka vun rel ta lai. CB le AA ruah ahcun thin he lin tuk aw. A si bak. Pa Sang Len Ching. Okay. Cu ruangah cun nizan zong ah ka chim cang kha Hakha Thantlang, Thantlang khuate, Thantlang peng vialte Chinpi Chinland ca an pekchanhmi vialte khika lei ah Ṭawngpai lei kan unau cheukhat an i ei nih ei CB le AA i an kal khi cu anmah zong nih ningzah ding si. Mah khakha tutan update tuah ka vun duh. Hika hin CNAF an phu kha ka vun chim i phu 19 fai hrawng an si. CNAF CNAF cu Tidim zong ah nei an nei, Falam zong ah nei an nei, Tawngpain zong ah tampi. Sihmanhsehlaw atu CB pawl hi cu hmunhma a ṭi cia a ngei lomi an si. A biapi i an i bochanmi cu Yakhain khi a si. I Yakhain nih aa timh zungzalmi cu Chinram ah khan um i Kalatan Simanking zong kha tlaih dih a duh paoh i Muzi Sewa zong tuah duh paoh in Yong Wei tuah i Chinram kha rolh a timhmi khi a si. Zeitluk tiang in dah an bawi le an ṭhat lo timi mu comment ka vun rel ta lai. Matupi kahdohnak ah CC nih kan chuahtak naisai lo an chim. CC le nih an chim. From CB nih kan dawi dih hna. Okay. Salai Kil Hu. CC nih kan dawi dih hna an timi kha mah khakha lih cu si. Lih chim le kha bantuk wada phen le online khan an ṭhawn tuk caah khan Kan unau Mizo cheukhat zong nih CB bia kha an zumh. Kawl miphun tampi zong nih CB bia kha an zumh. Kan theih cio ko atu tiang ah hin CC lei hi CNAF hi media lei ah a zaangder kan ti pengmi hi ka yuh a saih tuk lo caah si. Zei ruangah ti cu annih cu inn aa ngei cia zong si, thazaang hriamnam hmunhma ngei cia zong a si tikah kha bantuk wada phiatnak khan a tak i practical a kalmi si caah khan pakhatnak si. Sihmanhsehlaw kanmah pawl nih zeiruang dah kan au ve ti ahcun kha bantuk a vaivuanmi thli hrannak poah a kalmi pawl thli nih a duhnak poah a cheih hna nakhnga lo ding kha kan chim ve ding kha kan rian si caah khan kan chim ve mi si. Cu ruangah hihi Yakhain pawl hi an i tinhmi hi Chinram ah Ne a lak in Kalatan simanking vialte hrawh in anmah nih uk tlaih dih a timmi an si. Cucu tehte a ṭhan vui tampi kan hmuh khawhmi le kan chim khawhmi si. Khana bantuk aa ruaihmi CB pawl kha cu Chin miphun caah zeitik hmanh ah a hnu hmai i zeimaw a lingnu nih zeimaw an um zongah i ralrin hau cang. Ngaihthlem le zeimaw in kan ralkap hna CC le Chinland cungah rian a ṭuan kho rihmi an si caah hi hna phu hi cu zeitik hmanh ah zumh awk a ṭhami le zumh dingmi an si lo. A lin a ngun zongah an surrender zongah sungh ding i thih lai rirawt i surrender mi minung te hna cu zeitik hmanh ah Chinram caah hmantlak le zumhtlak an si lo. Cu ruangah tutan i ka topic tu cu CB pawl hi mi pek cia ei i a petu hna kut a sehtu midik lo an si i kan miphun cungah kan ram a kan chutnikmi Yakhain Kawlram chungah a sual bikmi kan pa Solomon zong nih chim ko kha ralhrang na a sual deuhmi Yakhain nih sawm ti ko kha kha bantuk aa sawmmi an si caah okay men toi lunglei CB cu Chinland caah cun virus bak an si. A hmaan bak. Cucaah cun virus na vun thiam tuk. Virus taktak an si. Cu ruang cun kha bantuk in lungthin ṭhalo le kotho ṭhalo virus kha cu thenhnak khan a ṭha. Zapi sinah aa pu lonak ding le a luh lonak ding ah khan zapi nih kan theih i khati khan social lei zong social punishment kha fak piin tuah khawh kha kan i zuam hau. Cun ka chim lengmang ṭheo bantukin Chin media tampi zong nih a hlei in kan lungfim ding si cang. Miphun dang ṭhawnnak le an zatnak kha chim lengmang le hrilhfiah lengmang le cawnpiak lengmang kan hau lo. A fimmi nih an theih ko, a hrutmi nih cun khakha ti nan tinak thawng tu khan Kan ram dohthlennak zaangdernak lam ah nan chimmi bia lila khan an kan tuk caah kha bantuk miphun dang ṭhawnnak na chimmi dik hmaan okay ka lawm. David Kha bantuk social media nih kha bantuk i Yakhain ṭhawnnak le CB pawl ṭhawnnak kha tampi zaangfahnak tein rak kan tuahpiak ti hlah u. A phoihsi pakhat ahcun mifim zong tampi an um lai. Theihcia si ko. An fim lo, an hrut kan ti lo. An i tinhmi zeitluk zong va fim ko hna seh, an kotho le an lungput le an action kha a dik ti lomi si. Cucu Pathian bia lei in kan chim zong a dik lo, vawlei zong in a dik lo caah kha bantuk a dik lomi doh ding ahcun biakam hlun tein Israel chan tein Pathian duhning zong a si. Cu ruangah mah miphun lila cung i miphun lila cung i dothlennak le thil ṭhalo a tuahmi cu zeitik hmanh ah theihthiam ding le kenh ding le zumh ding in si lo. An kotho a dik lo. Cu ruangah cun social media pawl fakpi in ralrin ding si cun a donghnak lei ah one comment in one budget in kan kal cang lai an ti i an rak duh lo an lau. Sihmanhsehlaw atu ahcun zapi zong hi atu ah one comment le one budget hi a herh cang ti khi kan i fiang hrimhrim cio lai ti kha a fiang. Zeiruangah tucun CB an um, AA an um, CC an um. Kha tikah ahodah kan i tlaih lai? One comment a herh herh lo ti kha a fiang cang. Cu ruangah khoika dah kan thawh kun lai ti fim aa cuhmi pawl vialte zong kha rak theih cang u kha. Thawhbur kong ah one comment aa thawkka CC aa thawkka a si cun CNA mah kan pek lai CC a ba nge timi pawl fim aa cuhmi pawl a lang tuk cang cu. One comment one budget bak kha a herh cang cu. Atu ah Chinpi Chinland caah cun CC bak a khan um i one comment one order one budget in a kal tik ahcun zeihmanh kan ral cu ralhrang min Aung Hlaing lawnglawng si cang lai. Atu cu one comment le one budget kha kan duh ti lo tikah kan duh lo timi cu CB kha an si. Zeidah chuak? Mah le mah zaangder chinnak hi ah hin AA cu a lungthli in a pei aa bengh lai, a lung aa suk lai. Kha tikah AA sin i aa pawngmi pawl kha nan hnu lei in kutchu za an in tuh hna lai khan pawl nih a taktak ti cun makhan in i theih lo cu. Nan keng ah khan yakhan kutchu khat le kha. A taktak ti cun mah ram mah miphun, miphun dang sin i zuar cu vawleicung nun chung i yazo in a yantermi Chin tamai a chiatchuahtu nan si cu. Cu ruangah cun hmailei zong kan zumh awk nan tlak lai lo. CC kan pale zong nih hina miphun hina pawl hi a lin an win ah maw siseh an sual na ngaichih zongah Saupi zoh hmasa ding. Ngaihthlem maw zeimaw in an in rawi ning ti ko hna lai. Zeiruang an kotho le an lungput kha a dik lo. Atu cu a caan si cang ca khan kan chim. Si ahcun tutan cu mah vial cu siseh law Matupi lei kahdohnak he pehtlai in kei hi news cu ka chim lo asinain atu ah Yakhain le Chin Brotherhood kut in minung panga an thi cang. Chinmi Chinmi lila kha Chinmi nih pekmi aa ei i Chinmi a kaptu Brotherhood CB pawl le miphun dang Yakhain kut in Chin ralkap minung panga nunnak a liam cang ti kha tu no sung yah trin a si. Cu dih hnuah Matupi he pehtlai in ṭhatni pumpak nih zeitik men ah no kan sawh lo, kan zamtak lo, kan chuahtak lo, kan kaltak lo i no zong kan sawh lo lo, a zam zong kan zam lo lo, kan kal lai lo i Chinpi Chinland Chinram ca nunnak pek in rian a ṭuanmi kan si. Hmai ah kan nor cuahmah lai tiah a chim. Hi cu dih hnuah Kanpalet, Mindat, Matupi, Palewa vialte rak i theih u. Hakha peng, Thantlang peng, Hakha, Thantlang nih dawkaw atu i khuapau dothlennak hin fak taktak in an keng zong fak dih in tangka an thawhmi si hi. Mi hi tangka thawhmi chungin maw AA le CB in a kal tikah khan khua fak pin rak ruat. Nosung a ne ne. Cun ro Chin pi pek a Tawngpan pek a Kanpalet Matupi Mindat အားလုံးကိုကျွန်တော်အတိပေးချင်တာတစ်ခုကတော့ဒီຫນွေဦးတော်လှန်ရေးစပြီးနောက်ပိုင်းဒီတောင်ပိုင်းဘက်ကိုကျွန်တော်တို့ဟာခါထန်တလန်ကနဲ့အတတ်နိုင်ဆုံးကြိုးစားအားထုတ်ပြီးတော့ကူညီပံ့ပိုးခဲ့တယ်။အဲ့ဒီကူညီပံ့ပိုးခဲ့တဲ့ပိုက်ဆံငွေတွေကိုစားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်လွတ်မြောက်ဖို့ရန်အတွက်တိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့ CC တွေကိုလာပြီးတော့မတိုက်ကြပါနဲ့တော့ရှက်တင်ကရှက်ပါရက်တင်ကရက်ပါထမင်းကျွေးတဲ့လက်ကိုပြန်ပြီးတော့မကိုက်ပါနဲ့တခြားသောတိုင်းရင်းသားနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ကိုယ့်ကိုထမင်းလာကျွေးတဲ့သူကိုပြန်ပြီးတော့မစော်ကားမိပါစေနဲ့ဒါမျိုးကရာဇဝင်မှာထင်ကျန်နေမဲ့အရာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ချင်းတမိုင်းကိုမယန်းဆိုင်မိပါစေနဲ့လို့ကျွန်တော်အနည်းငယ်စကားမှာချင်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ဒီຫນွေဦးတော်လှန်ရေးမှာအင်မတန်မှကြိုးစားအားထုတ်ပြီးတော့ကူညီပံ့ပိုးတဲ့ဒေသဆိုရင်ဟာခါထန်တလန်ဒေသကအများဆုံး80%ဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီပိုက်ဆံတွေအားလုံးဟာတောင်ပိုင်းဘက်မှာတော်တော်လဲအာတုံးခဲ့တာတွေပို့ခဲ့တာတွေတောင်ပိုင်းတွေအတွက် fundraising လုပ်ခဲ့တာတွေအများကြီးရှိခဲ့ပူတယ်။အဲ့ဒီငွေကနဲ့စားပြီးတော့ထောက်ပံ့ပေးတဲ့ရဲဘော်တွေကိုပြန်ပြီးတော့မပစ်ပါနဲ့အဲ့ဒါလေးကိုပဲအာလုံးဝမတိနားမလေတဲ့ AA နဲ့ပူးပေါင်းတဲ့အဖွဲ့ CB နဲ့ပူးပေါင်းတဲ့အဖွဲ့ကပလက်ပဲဖြစ်ဖြစ်မတူပီပဲဖြစ်ဖြစ်ဘေကချင်းတပ်ဖွဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ် CB နဲ့ AA နဲ့ပေါင်းတဲ့တပ်ဖွဲ့အားလုံးကိုဒီကနေ့အတိပေးခြင်းတယ်ကျွန်တော်တို့ပြည်သူအားလုံးကချင်းပြည်လွတ်မြောက်ဖို့ရန်အတတ်နိုင်ဆုံးနီလာပေါင်းစုံနဲ့တိုက်ပွဲဝင်ပြီးတော့လှူဒန်းခဲ့တဲ့အလှူဒါနငွေတွေကိုစားသုံးပြီးတော့အဲ့ဒီငွေတွေနဲ့လက်နဲ့ဝယ်ပြီးတော့လှူဒန်းတဲ့ပြည်သူတွေကိုပြန်ပြီးတော့မတတ်မိပါစေနဲ့ပြန်လေပြီးတော့မစော်ကားမိပါစေနဲ့လို့ကျွန်တော်အနည်းငယ်စကားမှာချင်တယ် Ma vial cu siselaw ka lawm. Tutan cu tuzarh chung hi rian ka ṭuan cang lai ca kaa manh tuk lai lo mah ca cun fak nawn te khan diriam khan ka hei chim ko i zei ngai tuah khawhmi kan nei cio lo. Sihmanhsehlaw chimrel kha biapi. Tuchan hi online chan a si tikah hin online bak in biatak tein kan i tuah hau. American tamara Donald Trump men social media ruangah a rak tla phat kha mu. Cu ruangah cun vawlei tamain zong in biafang dawhdawh kha tampi chim kan tim ahcun kan chim khawh men lai. Sihmanhsehlaw a fiangmi tu cu biafang dawh ma biapi deuh kan lungput kan tuahsernak. Cu ruangah cun CB hi zeitik hmanh ah zumh a tlak ti lo dingmi an si. CB hruaitu pawl Aizawl, Champhai hrawng, Shillong hrawng um ahcun khika lei minung nih dawi dih hna seh. Cun Yakhain zong CC nih a dawi cun dih. Yakhain a dawi cun CC pawl cu an vaivuan lai. An thazaang zong zeihmanh si lo. Zeihmanh zong tuah kho lo. Ok, YouTube lei i comment ka vun rel lai i ma cucun ka bia ka vun phih lai. Zaangfahnak tein comment kha ka vun rel lai zapi thei mu. Sangmang AA uar tuk mi Laimi pawl hi fih tuk hna a dik bak cu dih hnu ahcun cung or na hmin hi hlawh dang pa kha hmanh a um lo. Taktak zong a rel awk a har ngai. Ka hngal lo bak lo an chim lengmang ko. Okay. Cun hi kan thaw tha tuk Pathian thawng in teinak kan hmu te ko lai a si. Ka lawm cung or Falam hi a zer tuk ruangah hi vialte chun a si si. Hihi Falam ti tikah an hruaitu cheukhat kha an si maw? Cung or ka lawm na chim duhnak kha mah ṭhiamṭhiam kha si ko lai na khan ka vun fianter kan Facebook lei cungpi na chimmi hi a dik bakmi si. Mah lei zongah chim lengmang ka lawm. E atu ah CB pawl hi zeiruang dah kan zumh hna lo ti cun Falam lei kha an si i le Tidim lei kha a hlei in Falam. Falam kan ti tikah khua kha si loin an hruaitu kha an si. Hi hruaitu zeitluk in dah an hruh ti kha kan hnu le zong react ka tuah cang kha pakhat pa. Zeitluk in dah hruh timi tlawmpal te ka vun chim ṭhan rih hna lai maw? A vei cu kan Chinram chung i khualipi Jerusalem a simi Rihkhuadar pi cu a la lo tu hna kut ah a phak tikah hei ti cu mu. A la lo tu hna kut a phak tikah kanmah Rihkhuadar inntek a simi Ingsi minung vial cu kan duh paoh kan lut chuak kho lai lo, kan duhmi zong kan hruk ai kho lai lo i khual bantuk kan um lai. Cu tluk rum cu cu dah khawng song cu cu. Ah. Khu tu miset min tu siat a fiap tu ningzak la mu tu ningzak te bak khi si. A chimmi khi a ngai tu ca ningzak. Cu tluk a hrutmi hruaitu cu zeitin ma cun ma khoi bawi le degree in ti. Na cawnmi ca na thiam lo cun mihrut pei na si lai cu. Siang na kai lamang bawi na lakmi tam cun kai ca pe na lak ko cu fim ca dang. Chinram ca rianṭuan in lungput ko tho ṭhat ca dang. Ninghiakchiat tein na tar tiang siang kai law dak ṭha zong na phang ko lai. Na kaimi hmanh na thiam lo ahcun vawlei cung i mi vanchia tak na si lai cu. Catang sang khi fim a si bak lo. Cu ruangah hihi Falam lei kan unau hna hi Falam ka ti lo kho maw? An ruahnak a ṭha lo hi hna hruaitu pawl hi an hmuh ning bi lo tu ka ti cang kha USA cun cozah pakhat nih uk dih sihmanhsehlaw state 50 kha anmah le state power cio um a pek cio hna. Kha tiang kha CC nih cun a hmuh cu kha tiang kha si. Ka khan hmu ko lo nih cu CC nih a kan uk lai i Anmah Thantlang Falam le Tidim ruahnak khan Hakha Thantlang nih Hakha Thantlang uk in a kan uk lai ti an ruah cu. Hakha Thantlang ruah khin an ruah cu. Hakha Thantlang an kan hmuh ning khi anmah lungput in kan hmuh tikah khin Hakha Thantlang nih an kan uk lai kan nih Falam cu kan caw kho lo ti kha kha pei hruh cu si cu. Ca lawng cawn lengmang hruh chin lengmang. Cu ruangah cun Cacawn tam paoh kha fim si lo. Fim timi cu a ruahnak a dik a hmaan i hnuhmai a chia chia lo. Thil chia le thil ṭha, a su a kong, khuaichia tihmi nai le suan aa kha fim cu si. A su a kong, ṭhu paoh win nai le tu ka lu ling ma a ti ngian si do tu. Tingnya le tingnya um. Tingnya cu na cawn ahcun na thiam ko lai. Tingnya timi cu zapi nih hmuh khawh lomi mi thinlung na rel khawhmi kha fim. Chinram dothlennak naingai zipi na rel khawhmi kha fim. Na pengtlang ca lawng na rel khawhmi kha cu minung paohpaoh nih kha bantuk tiang kha cu ngeih dih si. Khakha na lonh hnu lawng a fim si. Makhate kha YouTube hi ka vun rel ta lai mi cun kan ngol lai cun CV pawl system statement an chuahmi cu statement chu an ṭhawn tuk ca hin dakaw kan unau Mizo tam deuh zong nih an zumh hna ka timi kha CC hi an dai tuk. Asinatein mipi cal mi ṭhawngṭha taktak cu vate chelet nih nan lian lo cu. Cu ruangah cun Yakhain te CB te cu tivate liat khi vate liat nih nan lian lai an dih colh lai. Statement kha an bia hmanmi kha a lungfak bakmi cu CC pawl cu dawi dih an timi kha na hmuh ning. CC pawl an dawi nimmam na lo khakha an fiar khutnak cu si cu. Sangmang YouTube ka lawm zeitik hmanh ah atu ah Thetni nih nau kan sah lo Matupi kan chuah tak lo te fiang tein chim cun Matupi ka nawl ṭhan lai. Matupi hi Hakha ca zong a rak cawngmi nan si kha ṭha te a dirmi Tawngpai le hik nin bochan ko hna. Raltuk zong a duh bakmi palek ralkap a uar i noso le a duh lomi a ralchia lomi nan si. Sihmanhsehlaw cheukhat kha Yakhain le CB an in i pupawngmi kha kan lungfak tuk, kan in fih tuk hna kha bantuk minung kha. Cun ka hin Khup Lian Thang ah Khup Lian Thang ah ka vun rel ta rih lai. Atu hi CB pawl nih CC le CN pawl cu kan ṭhawl dih. An ṭhawl hna lo, an ṭhawl hrimhrim hna lo. Tlawmpal kha no an so si yi che ni ah zei ruangah ti cun kuanzen zong si kho, riacaw zong a si kho, Sydney Biu ha kan ralkap pawl ṭha te training a dihmi thiamnak Sydney Biu ha training a dihmi CC ralkap tampi an si. Vawleicung level zong in a simi an si. Cun ka an kup len tanga an dawi hna lo. Cun apply hi na biachim hi tur a ngei. Uar um tuk kaa lawm kan tihzah bochan tuk. Ok siseh kaa lawm amen. Cun ka hin tumtum a hmaanmi si phomh thluahmah hna seh kaa lawm. Ya phomh pah an hau. Zei ruangah ti cun anmah lawngte phomh i inn zong kha a taktak cun hruh a si. Cu ruang cun Vakok seli khi khua chel ahcun kuarnak cu hi khan pawl zong ka voih pamh ko hna. CB zong zei ruangah ti cun anmah vial nih an kan vawl pamh i online kan kai ve vek si cun tokpa ve khin hau cu. I kan tuah lo si tu cun dai te khan um hau. Kan tuah si cun tuah ve hau. Si cun hika hin a phoihsi min pawl ka ṭialmi ka vun check lai i cun ka hrelhmi um lo cun kan bia kan fun hna lai. Phoihsi min pawl kha zei ruang dah ka ṭial ti cun CC phoihsi phu ma tam deuh CB le AA kha zapi theih hmanh ah chim ka duh i CC hi a hmunhma hi Kale Kabaw tiang khin si i Sizang tiang Tidim lei Tawngpai tiang khin a zapi ṭhingcheuh nem i tampi um. Kan piat na Matupi Mindat ka ca ka vun check ta lai hi. Zei ruangah ti cun a phoih si le min tete kha kan i palh sual ahcun a hnu ahcun kha lila khan an kan tongh lai caah khan. Ok, mah vial kha siseh law CC i a phoihsi phu vialte kha cu ka chim lai lo. Sihmanhsehlaw kan theih rih dingmi CC hi a taktak cun Chin dothlennak hi Kawlrampi dothlennak hin a turu taktakmi si. International level in kan pale nih tu ah US ramdang kip zongah tan zongah phomh khawh chung den khawh chung Min Aung Hlaing zong taza an cuai hi tluk a ṭhawng i thil a ti khomi Chinmi kan si ko. Atu ah Chin ram ah sakhan pawl an lak khawh lomi le a tang rihmi pawl khi a ruang phunphun um. Kha bantuk ni biuha kha kannih nih chim khawh dingmi le theihmi si lo. Zei ruang dah hi pawl hi ka chim duh lo ti cun mi pinah a hmunhma bak ah raltuk zong a cawng ral domi um ko. Kanmah nih khi va tlangtlak le va cawnpiak a hau lo. Lettuai practical a cawn zong cawng in hmunhma um mi kawn theih ko. Mah ruang cun kha kong kha ka chim duh lo. Cu ruangah cun kha bantuk mepin zong a um min um ramkip lo zongah Kawl ralhrang pi taza a cuai khomi mifim tampi kan i ngeih hna. Hi biapeh lo pi ah atu i kan pa le Salai Bawi Lian Mang te pawl khi atu CB pawl cu an huat taktak hna cu Khar te pawl khi. Zei ruangah ti cun an tei hna lo ca khan fuat hna. Thil an theih ca khan cu ruangah donghnak si cang selaw bia kawm ka duhmi cu zei bantuk a phoihsi men khi soi le thangchiat le pohkhat pumpak hnorsuan ka duh lo sihmanhsehlaw tu cu chim a hauh caah khan kan chimmi si. Kan theih dingmi cu Social media i ralring cang u. Atu hnu te hna CNAF upa hruaitu pawl an zaangdernak le an chambaunak chim caan si ti lo. Nohsung biacah. Yakhain pawl ṭhawnnak chim caan si ti lo. CB pawl ṭhawnnak chim caan si ti lo. CB statement sar caan sar le post caan si ti lo. Yakhain statement post caan si ti lo. Kan hruaitu CC hruaitu hna an zaangdernak an chambaunak chim caan si ti lo. CC ralkap le CNEF kan ṭhawnnak Chin mipi kan i funnak le kan thil ti khawhnak kha chim caan si cang timi kha si selaw kaa lawm. An nan zapi cungah kaa lawm. Zei ngaingai ti khawhmi kan nei lo sihmanhsehlaw kan siaherh bia cio kha si. Tuzarh hi mah vial si lai ka si khawh si le caan karlak ah ruah lo pin ka rak tenh te lai sihmanhsehlaw tam deuh cu tuzarh cu ka vun i din ta lai. Thil biapi tuk um ahcun ka rak lut ṭhan pah te lai. Thank you for watching. Ka bia sau ngai tu zan hi minute 48 minute 50 tiang lawng ka chim lai i AA Brotherhood pawl hna bia an halmi kha ma caan dawk na ka halmi kha kaa lawm. Cung Thawng YouTube AA pawl hi an sualnak cu Thunmit nai tina hi tluk buainak nih theihter bak lo kha in tu kha tina an hal hna tikah fawi tuk ni phehmi khi an hruaitu pawl hrim khi ti Anmah ca cu an dik ko lai ah sihmanhsehlaw kanmah ca an dik ti lo ahcun mi ṭhalo bak an si cu. Khakha minung tampi cu neutral phun khin i umter cu. Kanpalet cu neutral i ti bantuk neutral caan si ti lo tu chan ah. Laimi tampi zong rak thei u neutral in um ti hlah. Neutral um kha mifir bak si. Mifir kan ti hna. Neutral nga lo. Hi tluk an kan thah dih. A si ahcun meithal naa tlaih ve, aa tlaih ve nan i tinh cang. Neutral in um ngah ma a ngah lo cu. Neutral um caan si lo. Cu ruangah cun mi zeihmanh Matupi Kanpalet Mindat neutral rak um lo. Biatu mah neutral ne lu mi abu no. Tawngpai do. Tawngpai nga ro miu ro. Bero mah neutral mene mi ba se ne. Yan tu ka ku ku la pit do me su biro. Ten ne ne ching piro. A chong le ba dilu koi lai ku te pa to me. E ching ma mi ka neutral ne ne me suin. TV. Ma cha cun home neutral um kho nga lo. Cu ruangah dawkaw Yakhan pawl hi cu anmah miphun ca cun an ṭha tuk men lai nain Laimi ca an ṭha lo. Cucu minung cheukhat nih tin nan i tuah ticun CB pawl zong mi mifim tampi an ve an ram ca rianṭuanmi an si i CC pawl zong an ram ca rianṭuanmi an si. Homen thangchiat ding in si lo. An ṭha ciocio ko i bia an i ruah cun ṭha te lai an ti. A si lo. Kan pale nih vui tampi an chim cang. An lem hna, an ken hna si khawh chung in an hrial hna a si ko ti lo. Am a tok mak a ngah ti lo tu khoi. Matupi Ṭeipawi ah CC le minung panga nih an nunnak an pek. CC le minung panga an kah ko hna cu ta. Cu ruangah cun neutral zong ngah lo, ngaihthiam zong ngah ti lo, a si a sinak ning khan thil cu a chene ah in um caan um. Ngaihthiam caan um, hrial caan um, pah caan um. Tahchunhnak ah lam na phiat, motor umkal na zoh i motor kian tikah na phiat. Kianh caan um. Nangmah lam minung kalnak ah mi puan a hrin lio, na kal lio ahcun na kal hau. Mah i mi na kenh rih ahcun mi na kenhnak lam khan nin pah lai. Cu ruangah cun kianh caan, pah caan, al caan um, neutral a ngah ti lo. Cu ruangah cun ṭawngpai vialte Chin ti aa lung aumet neutral um caan ngah ti lo timi kha siseh kaa lawm. Ikan no Sumbik Pasan Lian Ching CB le MDF hruaitu pa interview tuah an timhmi kha nang tah zeitin nan tuah? Oh, interview an tuah hna hin an hrokhrol lawng te khan chim la fiang mi si an chung muru an chim lo an chung muru cu an tuahsernak a lang cu cu ruangah cun minung cu a tuahmi nih khan va tuah ko hna seh law kei nih cun an tuah le tuah lo nak khan an tuah zong ka zum hna lo mu cu si ko ma cu tu cun cohlang hna a ruang cu mah le hmuh ning cio a si caah men kha bantuk ah khan chim awk a har i va tuah ko hna selaw kan theih lomi thil tampi in chuahpi khawh men lai asinatein an chim ning a fiangmi cu anmah lei sual lo nak khan chim ve peng lai kha bantuk chim caan si ti lo an sual le sual lo cu an tuahsernak a lang cang i pheh caan zong si ti lo biadawh ngai in kawl holh panpai nan a tan pipi hei chim te na khi tuchan a herhmi si lo Minung pakhat nih pa nih ABC men zetiang na rel kho lo tiah comment a ka tuah balmi zong kha bantuk kha biapi mi si lo. Atu America na ka duhmi zung lawyer zong ka chawnh bak Mirang holh in khuazei hmanh ka khial ka chawnh dih hna. Mirang holh tanpi le thiam hau lo. Ka chawnhmi na nih fian i kan duhnak a sinpi kha a za. Cu zungzal cu si ko atu in ka chawnh zungzal na duhmi na na chawnh khawh na lo cu rak ka chim. Biatak si. Cucu zapi theih si, ka chung le theih si. Khiar hau lo, kan palh lonak ah ka chawnh dih na kan i chawn dih. Tan pit le pit lo, ka thiam le thiam lo nakin ka duhmi ka piat na ka phisin khawh le ka chim duhnak an theih kha biapi. Cu si ko. Cu ruangah cun atu ah hin bia dawhdawh, bia ṭhaṭha le Kawl holh a tanpipi, Mirang holh a tanpipi, hua ba ngia, hua lulu, dia lulu, a tanpipi ne, bama sansan ne, ba lulu, nya lulu, sia tot, a tot, malu bu. Yi yue chet pain dan, tet tet mat mat, yau si phu. Nga ro tei puai om in phu. Biatu kha kawng de le biatu kha makawng u makawng de le sura ku kawng kawng mung mung khuaichia ti si nai phu khuaichia ta phu Khuaichia phu, Yantuku, Teinai phu, da be di ka. Hu ha lulu di ha lulu, Falam te yong yong, Yakhain te yong yong ne ba lulu nya lulu ka pia lulu, malu chim bu malu la bu, ta yun sia. Cil chak dan i hua lo ah kha bantuk pawl biadawdawh bia ṭhaṭha hman in dothlennak aa timmi pawl kha ka fih bikmi hna an si cang. Holh thiam ha lo, an tuahsernak a lang zungzal. Zei ruang dah CC minung an kah hna? Cu ruangah cun BBC RFA ka chim cang kha BBC RFA ba nia a ṭhawngmi paoh le popular new paoh interview an tuah hna sihmanhsehlaw Kawl pawl zong khi dothlennak a dih taktak ahcun Kawl miphun an kiar te lai ee ka ti kha. Cucu si ko miphun kal ning cu. Cu ruangah cun CB pawl zong zeitik hmanh ah zum ti hna hlah u, Yakhain zong zeitik hmanh zum ti hna hlah u. CC cu Chin miphun ah a kal lai. CC cu Chin miphun nih kan dirpi lai. Cuticun Chin miphun cu Chin miphun ah kan kal ko lai. Yakhai nih cun CB cu a hman khawh chung na a hman hna lai i a hman duh hna lo tikah Yakhain ah a kiar lai i an cei lai. CB cu Chinmi nih a ti mat kan piu ti hna lo an car lai. Okay, mah vial siseh bia tam deuh kan chim ahcun bia zong kha vai von chin lengmang ka lawm tuk hringhran. Atu hi nga nga bak si ka bia ka thaw rua lo pin a zohtu khan in um pah ve. I atu bantuk caan lo lio pi caan karlak pi i ka bia nan vun ka ngaih zong kha kaa lawm i zei ngai bahu tu ta zong cu kan chim kho lo asinain social media chan si a biapi taktak. Social media hin thiamnak cawnnak tampi kan hmuh khawh bantukin dothlennak zong phaisa hmuhnak zong ah dothlennak ca fundraising ca a biapi tuk. Cu ruangah cun CB pawl hi award ah phin a ṭhawng taktak mi an si. Yakhai nih an zia chawnh cang rua hna. Cu ruangah cun chim ve hau ko ti kha ka ruahmi si. Thank you for watching. Ka lawm tuk nan zapi cung ka lawm. I hmailei ah ni tong ṭhan ti hna lai.